Hello, moi apni khan la host Atu Jamir, moi khan la talk show Unfiltered te apni khan sob ke swagat kuri ase. Dental health to ami khan laga health karne bishi integral ase aro one of the most important aspect of health and well-being ase. Hoile bi ajikali laga developing society te manu bishi karne dental health care to secondary ase aro etu ke bishi bhag to neglect kure. Dental aro oral health laga opor te misconceptions bi bishi thake. Etu ekla nohoi kena dental care procedure, practices, oral health issues, treatments aro preventive action aro measures khan laga opor te bi bishi knowledge nathake. To moikhan etu oral care aro dental care laga opor te discuss kuribole moikhan la studio te ase Doctor Karishma Thapa, tai pedodontist ase, Beyond Smiles Dimapur laga, aro moi la left te Doctor Kaketo Yepthomi, tai implantologist aro cosmetic dental surgeon ase, aro etu ekla nohoi na tai Beyond Smiles Multi Speciality Dental Clinic laga proprietor bi ase, aro etu hi nohoi kena aro tai Indian Dental Association Nagaland State laga president bi ase. So thank you so much moikhan la show te ahia karne. Moikhan aro pedodontist nohole implantologist koile moikhan karne toh bishi notun term hoi jai. Like, so apni jun bi etu first pedodontist toh ki ase explain kuri dibo paribo? Alright. Pedodontist is basically a pediatric dentist. Bacha khan la dentist ke pedodontist koi na? Okay. To apni implantologist nohole etu khan ki, yeah, basically daat nathaki jaise koile tu, daat giri jaise koile tu, daat tu restore kuribo karne ajikali sobse best option tu ase dental implants. Okay. Poila tu dental implants naha age te tu halia laga, ula laga, removable, nohole bi fixed dentures khan thakise. Okay. Osor te daat khan pra supporting structures khan pra loi kena. Hoile bi ajikali tu with advancement in dental sciences, implants khan ahi jaise, titanium implants khan. Tate ki kure koile de ami khan laga daat te, tate osteo, moikhan etu preparation kuri kena, hadi te implants hali de, ena kurina etu tu roots nishina thaki jai. Okay, okay. Tan kurina bohi jabo, aru etu pura natural daat nishina mimic kuribo pare. Okay, so that is called dental implants. Acha, acha. Aru these are one of the best way of restoring a missing tooth. Yeah. Okay, okay. To moikhan aji oral care laga kotha kole ase, to ini first question tu hudibole mon jabo, oral care koile apni bi kina explain kuribo? Oral care basically ki ase koile, like how we take care of our body daily. Okay. That ways oral care to moikhan la mouth, moikhan la mouth ke care kuri ase. Okay, okay. So mouth te, we don't just have our tooth, our teeth na. Daat ase, aro moikhan la tongue bi ase, aro moikhan soft tissues khan bi ase. So basically, etu moikhan brush kuribo lage bhal para na. Like how we take care of our body. Every day we have bath. So basically, tongue ke bi clean kuribo lage, tooth ke bi clean kuribo lage moikhan bhal para na. So we have to incorporate brushing and flossing as well. Okay, okay. To ini moikhan oral te ini problems khan olaise, mouth khan hoile, enia thakise moikhan attend nakurina rakhise koile, alag problems khan olabole la bi ki ki ase? See, bishi manu oral health tu neglect kuri kena ahe. They think that nibikhaise koile tu problem nai bhabe. Hoile bi actually oral health neglect kura karne, ami khan laga mukh te daat puchi ja karne, cavity hoa karne, nohole bi gum diseases khan koi. Itu khan oral problem pura moikhan la systemic problem, health problem khan bi dusra khan bi bishi complicate hobole thake. Acha, acha. Itu tu moi koa nohoi, hoile bi the studies has shown us that gum diseases, mukh sapha na rakhia karne, mukh sapha na rakhia karne, mukh te ami khan la mukh te bacteria khan bishi thake. Sobse highest bacteria ami khan la body te mukh te thake. So tate pra ki hoi, from the gums, bhal pra sapha na kurise koile tu gums te pra bacteria khan ami khan la dusra body te dusra organs khan te jai jai. Enia kurina, say for example, heart te jai jabo, brain te jai jabo, ami khan la respiratory system te jai jabo. Okay. Enia kurina ki kure, tate inflammation clog kuri de. Bacteria khan colony form hoi jai aru inflammation koi, inflammatory process khan blood vessels khan te jai kena eneka swelling khan hoi kena blood circulation bhal pra kuribo na pari kena etu khan complications bishi ahe. Acha. Cardiovascular diseases koi. Acha, acha. So ki ase koile tu, now studies has shown that the highest, number one cause of death in both men and women is heart attack, okay, cardiac arrest. So, and it is studies shows us that half of cardiac arrest cases, it's because of dental infection. Okay. Surprisingly, yeah. Yeah. And I will also share this fact that there's a thing called CRP, C-reactive protein. So C-reactive protein in the blood, that's also, that's a marker. Marker kini ase koise koile tu, see, people with gum diseases, perio diseases koi. So gum basically moikhan la daat thake, daat is surrounded by a soft tissue gums, aru bitor te hardi thake. Ami khan la jaw te enia hoina daat ke dhori kena rakhe. So ki hoi koile to people with gum disease ketia muk sapha na rakhi kena gums khan bacteria khan load bishi hoi jabo. Gums bimar hoise koile to blood te CRP koa to moi C reactive protein level bori jai. Aru people with heart diseases, hoile bi stroke hobole chances thake khan bi itu CRP level elevate hoi kena thake. So what happens is, like, once we clean the gums, gum cleaning khan bacterial load khan itu khan namai dise koile to CRP level drops down. So your chances of heart attack or stroke also decreases. Okay, okay. And the figure is such that it's 14 times apni la gum disease khan thakise koile, there are chances that 14x that you can suffer from a heart attack. Acha, acha. And four times there's a possibility that you can have stroke. Acha. And stroke khan to ami khan jane, stroke hoise koile to paralysis and all the complications. Right. That's actually something moikhan la Naga manu khan najane, like, ta dangor ta khurise, because moikhan ni dental la asile ni etu hi ase, unai chari de to moikhan na, to that's something people, I think, bishi important thake manu khan karne etu learn kurile na. Aru, yeah, please continue, sir. So that is cardio and dental related. Aru pregnant ama khan te bi etu because of neglect, gum disease khan karne taila bacha khan bi preterm low weight babies koi. Acha, acha. Juvenile heart attacks koi. Ajikali moikhan sai bacha time te jawan ase, iman dangor bi hona nai hoile heart attack hoise. So etu khan incidences of juvenile heart attack, jawan manu khan te heart attack hua khan bishi bhag kun karne kun khan hoi koise koile tu kun bacha time na pungchi kena janam hoi jai. Acha, acha. So kunba ama khan gum care nukuri kena nohoile bi dental cavities khan, muk te bimar thake khan ki hoi koise koile tu usually pregnant time te, bacha bukha time te hormonal changes bishi thake body te. Gums khan bi phuli jai, hath theng khan bi phuli jai. To ki ase koile bacteria khan gums te pra access pai jai bloodstream te gusi bole. To ami khan la bloodstream te etu gusi kena tate ki jai, jai kena bacha khan ke complicate kuri de. Aru trigger kuri de preterm low weight babies khan. So that is the gynae and dental relation also. To moikhan ini oral care la kotha koisile, moikhan ini brushing aru ini etu ani ahile flossing to iman common nohoi Nagaland te ko koile to ini floss kure la to purpose to ki ase? See, basically, floss is nothing, it's very simple. Bishi manu brush kore morning, evening. Hoile bi floss koa to bishi manu najanibo pare. Floss to ki ase koile, basically it's a thread-like structure that we slide between the tooth in the dental area. So, ami khan brush kurile tu, ami khan bhabe ki sob sapha hoise. Hoile bi brushing cleans only 60% of your teeth. 60%. I'll explain you why. Ami khan la daat laga structure thake, say, for example, ekta etu daat ase. I wish I had a model. So, daat model ekta thake koile enika ki etu ami khan brush kura time te ekta side te brush kore, bitor te brush kore, aru upor te brush kore, say. Facial surface, bahar te cheek side te, tongue side te, aru upor te, right? Acha, acha. Hoile bi ami khan daat khan tu enika enika arrange kurina thake tu. So between the spaces, say we have five surfaces, one surface, two surface upor te, aru between the contact area, duita surface tu ami khan brush pra clean kurina pare. So what happens is, like, the harmful bacteria, opportunistic bacteria khan daat laga majo te phasi kena thake. So etu khan tu brush pra clean kuribo napare. So ki kuribo lagile, moikhan brush kura nishina hodai floss bi kuribo lage. Daat la majo te gently slide in kuribo. Jor pra gum tissue khan te niche te slide nokuribo. Daat laga anatomy, daat la curve la hisab te pra slide kuri kena bacteria khan, food particles khan phasi kena thake khan ulai dibo lage. Te tu moi la doctor pra ami khan ke kinika flossing tu kinika proper way pra floss kuribo, nohoile kinika brush kuribo, etu khan la tai olop dikhai dibo ami khan ke. Yeah. Acha, ami khan laga age te koa nishina ami khan la brush, moikhan toothbrush kura time te kinika kure koile ami khan upor te brush kure. So the surface, top surface, upor la surface tu clean hoi jai. And the sides, bitor te nohoile bahar te enika brush kure. So kinika ki hoi ase koile tu, we are cleaning three surfaces here. Itu laga surface clean kuri ase, itu la surface clean kuri ase, itu la surface clean kuri ase. Hoile bi ami khan ki miss out hoi ase koile tu, daat laga beech te, this surface, itu la surface aro Itu laga bitor wala surface, duita surface ami khan miss out hoi jai ase. So what happens is, like, itu area tu interdental jaga koi, itu space tate bacteria khan tate jai kena Acha, acha. tate accumulate hoi jai. To de ki, itu karne ki kuribo lage koile tu dental floss. That's why dental floss is as important as brushing. Ami khan kinika toothbrush kure, itu nishina dental floss bi hodai kuribo lage. Preferably brush nokure age te kurile bhal. Enika kini kuribo lage tu itu gently ami khan about 18 to 20 inches lobo. Hat te enika hali lobo, enika kuri kena bishi jor pra nokuribo. Kile mane ami khan la gums tu bishi tender, soft ase. Jor pra slide in kurile gums phati jabo. Etu karne daat laga curvature, daat la shape la hisab te pra slide in kuribo, olai dibo. Slide in kuribo, olai dibo. Both sides enika. Sob daat te enika kuribo lagibo. Aru kunba manu khan tu daat laga majo te spaces khan bi thake, gap dangor thake. To etu khan te floss pra ek bhal pra clean kuribo naparishe koile to interdental toothbrush koi. Chutu chutu toothbrush, specially designed for interdental spaces. Tate bristles khan thake, etu khan pra toothpaste ami khan kinika toothbrush te, normal toothbrush te hali kena kure, etu nishina daat laga majo te enika bhal pra sob sides khan, daat laga surface khan contact kuri kena enika clean kuribo. Etu pra ki kurishe koile bacteria khan ke ami khan remove kuri ase, food particles khan remove kuri ase. Aru brushing technique te aru ekta moi kobo mon jai tu, ami khan horizontal brushing enika jor pra nokuribo lage. Aru pare tak toothbrush tu soft use kuribo lagibo. Ultra soft, rather. Kile mane ami khan la daat tu ami khan lifetime cholabole ase. Kunba manu khan tu bishi hard toothbrush jolai kena kuri, enika jabardasti kurile tu ki kure, gums khan bi recession hoi jai, gums khan bi niche te jai jai, daat bi patla hoi jai, enika kurina sensitivity develop hoi. Toothbrush khan hoile bi alag alag thake na, aro sensitivity karne alag, ki alag alag thake. To etu bi kini karne toothbrush khan cholabo lage? Toothbrush khan tu koa nishina para tak ultra soft, soft, sobse soft bristles tu cholaile bhal ase. Aru toothbrush, toothpaste khan tu for that matter ki ki hoile bi eku nohoi, hoile bi technique hi important ase. What I believe in is the technique is more important, how you do it. Apni time kiman di ase. Kunba manu 30 seconds te, 1 minute te fatafat kuri kena olop bahar bitor te kuri. So you spend extra time, 5-6 minutes time dibi bhal pra. Apni la etu dental care kura karne apni la dusra consequences, health problems khan bishi te pra apni ke bachabo. Aru koa nishina ami khan la daat tu moi dikhabo, daat la structure enika thake. Yate ase etu sobse bahar wala layer koi enamel koi. This is the protective layer. This is a, etu bishi tan tissue ase ekta, hardi pra bi more than two and a half times tan ase etu. Acha, acha. Aru bitor te thake tu dentin. Aru bitor te koa, sobse bitor wala layer ke koi tu pulp chamber koi. Yate ami khan la brain te pra nerve ahi kena ami khan la daat bi bitor te enika sob daat te nerve supply thake. Heart te pra blood vessels khan ahi kena tooth tai laga nutritions khan tooth ke enika supply diye. To ki hoi, ami khan la gums la osor te enamel tu upor te tu olop thick ase. Hoile bi gums la osor te apni khan dikhi ase, knife edge nishina patla hoi jai. To ami khan horizontal brushing, enika brushing kurile ki hoi jai, itu patla enamel tu phat gisi jabo. Acha, acha. Aru bitor la nerve khan, dentin khan expose hoi jai, tate pra bishi sensitivity, bikha khan, problem khan ami khan face kure. Etu karne para tak soft toothbrush cholabi, aru enika enika horizontal nokuri kena vertical stroke, enika enika kuribo. Sob daat te. Acha, acha. Yes. To daat la problem khan la kotha koishe koile, bishi bhag to manu khan sensitivity etu khan bi thake, to sensitivity to kene hoi aru keneka prevent kuro, etu laga opor te kiba ekta dikhabo paribo? Sensitivity to, yeah, it's a very common problem. So to prevent sensitivity, sensitivity to enamel protective layer khotom hoa karne bi hobo pare. Chip, daat khan crack hoi ja khan karne bi sensitivity hobo pare. Nohole bi cavity, puka khai kena enamel khan aste aste kala hoi jai kena ami khan la protective layer khan khotom hoi jai kena bacteria decay hoi hoi kena dentin khan hoi kena etu karne bi sensitive hobo pare. Acha, acha. Aro kunba manu khan to habit ekta thake, involuntary response, etu khuma time te tahan etu daat bruxism kore, tahan etu opor aro niche la daat to etu grind kore. So it's an involuntary response. Tahan bi khuma time te najani jai. Morning te uthi na piche te tahan etu temporomandibular joint koi na yate na, TMJ etu bi bikhai tahan na. So there is also one reason, because etu grind kuria time te toh, etu daat toh enia gichi jai na. To etu mohan la etu serva kura nishina etu enamel layer toh, etu attrition hoi jai, etu layer. To etu layer hati na pichete sensitivity hoi jai na. That is also one reason. Acha. To aro cavity la kotha koishile, adults khan lote thake, bishi bhag toh hoile, bishi bhag toh bacha lote thake. To etu kinika kurina prevent kuribo? Bacha khan karne toh etu early childhood caries koi na, but it's very common, very common in children. Etu prevent kuribole toh main one reason, one thing is incorporating a healthy diet na. Bacha khan ke sugar content bishi thakia food toh etu limit kuribo lage. Acha, acha. Bacha khan ke ajikali toh chocolate nakhabi, sweets nakhabi, eneka kobo napare. Etia khana, bacha khan chutu thake time te khana bole toh their childhood is also missed out, right? To utu karne limiting the sugar content na, it's really important. Aro bacha khan ke etu sticky food, fast food khan ajikali bacha khan bishi khai na, etu bi limit kuribo lage na. So incorporating a lot of fruits, vegetables na, it's really important. Aro brushing, but dangor khan kene kuri etu nishina bacha khan ke bi brushing to incorporate kuribo lage. Like, brushing twice is also equally important for children like adults. Acha. To ini mohan ini saishe koile bacha time te to tahan la gums khan to soft thake, to bacha khan bi ini, you know, certain age pongji na flossing kuri to kini? Yeah, usually bacha khan karne kini ase, most children have a spaced dentition na, because permanent tooth to bacha time te to na olai na. Permanent tooth starts to erupt once the child reaches 6 to 7 years old na. Etu bi sob ek bar te na olai na. Ekta ekta kurina first opor te front la olabo, aro niche la bi enia na ekta ekta kurina olai. To flossing bi kun kun la to jaw olop chutu thake. Enia khan to space dentition bi na thake na, kunba to na. To enia bacha khan ke to floss early, but it should always be supervised by the parent. Bacha khan ke ekla kuri dibo lage. To ini recommended age to kiman ase bacha khan flossing start kuribole laga? Recommended age, etu to depends. Space dentition thake bacha khan to etu to self cleanse hoi jai na. Etu khan karne to they don't need to floss na. Aru kunba by 3 years, etu bacha khan la daat to sob milk teeth koi na, etu to sob erupt hoi jai. To kunba space dentition na thake to they can always incorporate flossing. And one other thing that is missed out in oral health care is your tongue. Because mohan la muk te to khali daat te nohoi to, oral care is not just about your teeth, right? So cleaning the tongue is also equally important because mohan la tongue bi smooth surface nohoi to, there are, you know, very small papulas, which is not that visible, but etu te bi microorganisms khan accumulate hoi jai na with the food. So cleaning your tongue is really important. When the child is really small, na, infants khan, utu time te, when the mother breast feeds the child, every time after breastfeeding or after you, you know, even bottle feed the child, you can always take a gauze piece and then dab it in water and then olop moist kuri na piche te, you can always clean the tongue, you know, always from inside to outward. Acha, acha, na? Acha. And equally important for the adults as well, cleaning the tongue. Yeah. Bishi bhag to oral care ke attention nade. So why do you think so? Kile manu khan bishi attention nade? I think the first reason would be lack of awareness for some group of people na. Acha, acha. Awareness na thake karne. Aru kunba to jani nai thake, hoile bi neglect kore na. And for some it will be self medication na, over the counter pharmacy para jaina olop bikha ase koine medicines lo. Aru most commonly I think people use clove and clove oil also. Yeah, true. That's right. Right? So I think this is the reason, and they also think, like, you know, dental treatments are quite, you know, expensive. Some even consider that, right? So that is also one reason I think people try not to. Sramni, tate kiba add up kuribole mon jabo? Moi ekta kobo mon jai ase tu, patients khan, when they go and see a doctor, one main reason why they go and see a doctor is because of pain. Tai khan, they'll do all, try to treat themselves, koa nishina, nijor painkillers khan lobo, ki ki pain jitia bear kuribo napare, titia tai khan doctor lo ami khan lo ahe. So usually pain is one factor for patients to come and visit us. And see, by that time, the disease is already ingressed from the tooth, surrounding bone te gusi jaise, soft tissue khan sob spread hoi ase. So, and That's the reason, yeah, we tell our patients that we try to get across this message that get a regular dental checkup, so that before it becomes a big problem, before the gum disease, before the bone infection spreads into the bone and surrounding structure, it can be identified, it can be cleaned. Chutu time te prevent kuribo paribo na. So by doing that, treatment cost khan bi reduce hoi jabo. Manu khan bhabe ki dentist lo nohole doctor khan lo jaise treatment fees khan bishi hoi jai. Kile bishi hoi jai koile, because already bimar to ahi jaise, set in hoise. That decay hoi jaise. To save the tooth, we can just extract it, which will not cost much, but we can save the badly damaged tooth by root canal treatment khan kuri kena. Nohole bi bhal crown khan di kena. Nohole bi, yeah, crown khan bi alag alag bishi thake. Ajikali manu khan bhabe ki artificial daat khan natural pra bi bhal hobo enika 10 years, 15 years, 20 years, bhal bhal bi jai. Hole bi moi koa to etu khan sob artificial ase. Natural para tak preserve kuribo lage. To kinika natural preserve kuribo koile to care, regular dental checkup visit, so that chutu chutu problem thake tante etu address kuribo paribo karne ase, yeah. Aro negligence only makes the dental cost, I think, more. More. Yeah, because routine dental checkup time te ja time te lesion chutu thake time te utu time te correct kuria. Aro etu aggressive hoina dangor hua piche te kuria la treatment bi alag thake na. To utu karne it's better to rectify it at the right time during the routine checkup and then treat it. Prevention is always better than cure. Yeah. It's still valid. Yeah, still. Yeah. To aro moikhan la ini Nagaland te bi manu khan daat la problem khan thakishe koile, ini most common cases khan tu ki ki ahe? I think the first, like sir said, I think it's pain. Yeah, it is pain. It is, yeah, yeah. Unless, you know, people have this thing like, you know, etia tu iman problem nai, kile jabo, enia na. So pain is the main reason that, you know, patient usually come to us. And other reason is cavities, and some come with sensitivity. That's right. And some with even some those who like really care, are, you know, conscious about their oral care. They are conscious about their breath also. Aesthetic, yeah, right? Cosmetic reasons, yeah. So halitosis is the term for that. So they're concerned about that, and aesthetics also, right? And mostly to, and those who are already, you know, aware about their oral care and their, you know, appearance, they like to come to us to correct their, you know, malaligned teeth. That is also one. Reason tai khan ki problem loi kena ahe koile to Naga manu khan to moikhan, we have a habit of chewing bones. So fractured daat khan bi bishi ahe. Acha, acha. Yeah, fractured daat khan, daat split hoi jai kena, bikhai kena bishi ahe. Yeah, yeah. And many people, they use their tooth as the plier, cutter khan nishina, wire khan, nohole bi kiba kibi saman khan crack, nut khan crack kuro time te they use their teeth. So etu ketia bi kuribo nalage. Acha, acha. Daat khan bhangi kena, ketiaba vertical chip khan chutu mutu bhangi ja khan moikhan restore kuribo pare, filling kuribo pare. Hoile bi, if the tooth like vertical fracture, pura majo te pura split hoi jai koile to bachabole digdar hoi jai. To etu fracture wala daat khan tu kinika banai? See, fracture howa laga ami khan classification bishi ase. Kiman dangor bhangi jaise. See, daat 100% ase koile to root part thake, bitor te, hadi bitor te thake, ekta niche te thake, aru upor te thake crown koi. So crown kiman level te bhangise, upor te occlusal area te, nohole incisal area te, nohole middle te, nohole gums la osor te, kote pra bhangise etu pra determine kuribo. Chutu mutu bhangi na thakise koile to ami khan khali filling kuribo paribo. Jodi majo te nerve khan thake khan tak fracture gusi kena ase koile ami khan tate treatment, root canal cleaning khan, nohole post core khan build kuri na, fill up kuri na, crown khan halibo paribo. Nohoise koile to bishi root tak crack hoi na bitor tak jaise koile to, say for example, yeah, ami etu daat tu ase, etu, say for example, kha time te tagra cheez kha time te pura split hoi jaise koile to, vertical end to end root tak bhangise koile etu tu bachabole bishi digdar hoi jai. So etu bi bishi common problem ase. Acha, acha. Daat bhangi na kha. So, enia fracture hoise koile ekta to ini artificial daat enia thakile ulai jai. Well, the best is natural tooth. Ami khan ki ki kobi age te koa nishina implants khan, na? World's best implant, titanium implants, zirconium implants, gold crown khan ki ki hoile bi hale bi natural tooth daat nishina tu mimic kuri na pare. Ami khan kiman kiman bi skilled hoi, kiman kiman bi best material khan cholai kena most latest approaches khan loi kena korile bi God given is God given. Right. So that's why be careful, don't daat loi kena jabardasti mongso khabi, mongso mas khabi, hoile bi hardi tu charibi. Aru sob saman daat pra bhangibole, hoi, bhangibole try jabardasti etu nokoribi. Yeah. Cutter plier khan kam kurane lagise koile tu use it. Don't use your tooth as a cutter plier like that. Yeah, yeah. To moi age te koi dia nishina moi wisdom tooth bi, wisdom tooth olale dukh pa laga pain bi alag thake. So etu bi kenya kurna etu, you know, aru manu bishi bhag to etu bishi bika karne tahan phelai de, operation kurna olai de. To etu, is it, etu la eku side effects khan thake na nai? Actually, wisdom tooth etu bhal pra olaise koile etu problem nai. Hoile bi bishi bhag tu ki hoise koile tu wisdom tooth tu tai sida nolai kena tera olai jai olop. Ketiaba tu discrepancy thaki jai. Ami khan la jaw, ami khan la upper jaw, lower jaw te jaga komti hoi kena last ola, sobse wisdom tooth last olai. After 17, 18 years pichete olai. To ki baki daat khan sob olai kena thake. To tai ola time te bishi bhag ki hoi jai, jaga nathake hoi jai tai olabole. To side te jai jabo ketiaba, ketiaba bitor te jai jabo, nohole ketiaba hardi te bitor te phasi kena thaki jai. Niche te jaw te hoile bi enika. So ki hoi jai koile to etu jaga napa karne bitor te phasi jaise koile bi ki hoi, bishi bhag bitor te cyst khan hoi jai, bitor te disease khan form hoi jai, etu la surrounding te. To etu karne uthai dile bhal ase. Acha, jodi tai digdar nidi kena sida olaise koile tu, etu tu uthabole nalage. Hoile bi side effects nai. Yeah, side effects. Ola la side effects. Nolaile bimar hobole chance thake. Ketiaba side te jai jai cheek biting khan hoi thake. Nohole since it's the last tooth, it's difficult. Bitor te, etu la daat laga side bitor te clean khan korile bi digdar hoi jai. To ki hoi bole, etu ekla nohoi kena etu pra tai la next daat osor te surrounding daat thake khan, surrounding tissues khan bi tate pra, etu pra infection hoi kena dusra disease spread hoi jai. Etu karne bishi bhag to olai dile bi thik hi thake. Ami nijor bi moi la wisdom tooth khan to bishi problem de thakise, olaise, etia to bishi aram pai kena ase. Hoi, actually doctor te sabo lage. One, ini scaling khan kuri khan bishi ase, to scaling kuri laga bi side effects thake na nai? Scaling la side effects as such to nai. Most people think like scaling kurishe koile sensitivity hobo enia na. But if done in a proper manner, there's no side effects. Because scaling kuria to basically ki ase koile, mohan scaling kuria time te to stains khan thake na, stains khan thake, aro food debris khan accumulate hoina thake, itu remove kure basically na. Aro calculus, calculus to ki ase koile, bishi time tok food debris mohan la tooth surface te stuck hua karne ekta hard structure form hoi jai na, pathor nishina hoi jai itu to. To itu ke calculus koi. Itu stuck hoina thake, bishi time tok stuck hoina, tooth surface te stuck hoina ase koile to gum diseases khan bi hoi jai na. Itu karne itu to scaling para to itu remove kure mohan to na. Itu tooth la protective layer to mohan maintain kure. So if done in a proper manner, there are no side effects for scaling. To moi ni scaling kurishe, moi ni scaling kurishe koile after kiman months piche de aro second time, third time tu scaling kurile recommended ase? Scaling to basically 6 months te ek bar, nohole once in a year recommend kure na. Ek saal te to ek bar to kurile bishi bhal. 6 months te to bishi digdar hoi jai. Hoile at least once in a year to kurile bhal ase. Acha, acha. Scaling nokurile ki hoi jai koile consequences bishi, gum disease is the number one cause. Manu daat giri ja to main to cavity karne bi nohoi kena gum disease karne ase. Because moi ko kinika kile enika hoi koile to bacteria khan to daat laga surface te tate chipkai kena thake. To tate ki hoi, bacteria khan pra toxins release kore. Toxins release kura pra gums khan, bones khan osor te thake khan sob decay hoi jai. To scaling te ki kura ase koile, we are removing, moikhan la daat la surface te etu calculus khan thake, bacteria thake, bacteria load thake khan ami khan hatai di ase. So actually we are doing good, bhal kura ase scaling kura, aru biya kura nohoi, daat karne biya kura nohoi. Manu khan bhabe ki sapha kurile daat biya hoi jai. But that's otherwise actually. To moikhan aru tobacco aru alcohol para kinika moikhan la oral care aru oral health to kine affect kure? See, India, if we see, it's highest oral cancer incidences to India te ase. And that too, northeastern states to bishi high ase. Developed countries khan te, ami khan US kobi, nohole Europe kobi, for that matter, Thailand te bi. Etia tobacco abuse kura khan, nohole bi khaini, gutka, pan khan, it has become history. Tai khan karne to kahani ekta hoi jaise. Tai khan la strict rules and regulations thake karne, tobacco control laws khan thake karne, manu khan to aro tai khan awareness bi bishi ase. Tobacco related cancer hobo, ki ki manu khan bi jankari bishi hoi jaise, manu khan bi jani kena nakhai. So tobacco companies khan laga tai khan la focus tu etia ki kuri ase koile, they are shifting it to developing countries. Tate rules khan, regulations khan olop lenient ase, tate policies khan olop dhila ase, tate ki kuri ase koile tai khan la market tu developing countries te focus kuri kena etu karne yate oral cancer la incidences khan tu bishi uthi ase. And oral cancer, tobacco related disease, these are actually all preventable deaths. Tobacco is the number one cause of preventable deaths. Right? AIDS, malaria, TB, road traffic accident, etu khan sob ekta side te, aru tobacco related death ekta side te. Tobacco pra related disease pra manu murai bishi ase. Manu khan kobo pare ki ami tu iman sal pra khai ase, nohoile bi tai khan tu 80 years, 90 years, 70 years khai ase, eku hua nai. But what I'll tell you is, sabi, clearly likhi kena ase, tobacco will cause cancer, nohoile bi it will cause painful death. Label kuri kena ase tu, right? So knowing that tate likhi kena ase, hoile bi manu khai ase, it's like, see, ami highway red light di kena ase, hoile apni highway cross kuri ase. Right. Ek bar tu jaise, bachise, dui bar tu jaise, hoile bi ketia ahi kena knock out kuribo, ahi kena mari dibo najane tu. There's no guarantee that you will not, you know, suffer from disease, oral cancer. And this is one of the most aggressive, you know, nasopharyngeal cancer. Oncologists, doctors, they consider as one of the most aggressive form of cancer. Phataphат spread hoi jai etu. Aru survival rate, early diagnosis hoise koile tu bhal ase. Hoile bi late diagnosis hoise koile tu bachibole bi bishi dikdar hoi jai. To moi khan la muk tu, muk te bimar thakia tu janibole tu basically dentist khan hi etu identify kuribo paribo, diagnose kuribo paribo. It called Precancerous. Precancerous lesions khan thake, yeah. To tate kiba add up kuribole mon jai? Because etu tobacco use kore to manu khan, we have some patients where they come, tahan ahe, muk to khulibo napare koina ahe na. To etu to basically ki karne ase, tobacco karne ase na. Mohan la etu cheeks la bitor la surface te etu tobacco use kura karne etu precancerous lesion to develop ho jai na. Like lichen planus aru oral submucous fibrosis enia koi na. To etu mohan la etu cheeks la to elasticity ase to, soft tissue ase, elasticity ase na. Hoile bi mohan etu tobacco use, long term use kuri, first manu khan kiman time para kha ase na, hoile sob la immunity to alag alag ase to. Kun ke to jaldi effect kore, kun kun ke to it takes time, right? So with the use or chronic use of this tobacco, etu mohan la etu cheeks la elasticity to kumti kuri de na, aru bands khan form ho jai, to gradually mouth opening bi reduce ho jai. Enia ase. So it's not just the, I mean, jaw bi affect hoi, like, move kuribole. Hoi, hoi. Yeah. Jaw bi mouth opening restrict hoi jai. Restrict hoi jai, etu elasticity to kumti hoi jai na. Acha, acha. Kile ni hoi jai koile, they say, mohan, when you open the mouth, four, five, four fingers, it should easily, should be that wide. Hoile bi ki hoi jai koile, moi khan, see, tobacco kha time te ki hoi, tate lime thake, tate chemicals bishi thake de. More than 4000 chemicals thake, tate bishi more than 60, 70 are cancer causing. Etu ke carcinogenic koi. So ki koi, lime khan pra chilai dibo, chemicals khan pra gusibo, bloodstream te gusibo, nicotine gusibo. Tare pra ki hoi, non stop etu mohan la tissue khan tu jolai di ase, abuse ase. Aru mohan la etu body tu chemicals lote expose ase tu. It's being like, aru hodai abuse kura manu khan hodai etu tissue wear and tear hoi ase. To tissue changes hoi jai. To tai la elasticity, natural tai la property khotom hoi jai kene etu band nishina hoi jai, fibrous hoi jai. Tough band. To elasticity to nathaki hoi jai, to tai koa nishina aste aste muk bi khula napari jai. Aru etu problem to treat kuribole bishi dikdar ase. Surgery khan kurile bi aru recur hoi jai, scar formation hoi jai. To etu karne, these are precancerous lesions we call it. So Aru etu to preventable ase na. So it's preventable. Basically depends on the individual na. So the earlier they understand and intervene. Yeah, it's better for them. And aro etu tobacco use kuria karne etu even the death rate, I think it's almost a million in a year, na? In a year, yeah. India te ekla ek saal te 10 lakh manu every year tobacco related problem pra muri ase. And these are all preventable deaths. Aro moi etu oral care laga discussion tu age barai na moi etu hudibole mon jao, ma'am. Bacha khan regular dental checkup jabole kiman important ase? Very essential, na? Even before the birth of the baby, na, when the mother is pregnant, she should go to the dentist once because etu oral health utu time te, like sir mentioned once na, hormonal changes khan bi bishi thake na, utu time te gums khan bi affect hoi na. To even during a pregnancy, during the first trimester na, utu time te bi jaina visit kurina advice lua, it will be very important na. Aro once the child is born na, utu time te bi tai feed kurina piche te tongue khan clean kuria na, aro etu gums khan bi na, etu khan bi clean kuria bi bishi important ase. Aro etu first visit to, first visit is always very important na. To first visit to ketia kuribo koile, when the first tooth erupts in the oral cavity na, first daat to ola time te, etu dikhai time te, etu time te visit kuria bi bishi bhal na, because that time we can also make out, matlab, etu tooth erupt hua bi normal ase na nai na, because etu natal teeth koi de, natal aru neonatal teeth na, kunba to jonom hua time te daat to thake na enia, aru kunba to neonatal teeth to within 30 days, within a month bi olai jai na, enia bi ase. Aru tahan etu bacha khan visit kurina piche, dental visit kuria to, etu pit and fissure sealant kurina ekta preventive measure ase etu na. Etu kine thake kuishe koile, I'll just use this model. Etu moikhan la tooth surface te enia etu irregular surface ase etu na, fissures khan koi. To etu fissures khan to kunba bacha te to bishi deep thake na. Aru this area is main where all the food accumulates because plain surface nohoi to na, irregular ase. To utu karne etu caries decay hua karne prevent kuribole etu sealant, etu fissures khan to moikhan to seal kuri de, sealant lagai na na. Aru etu sealant te fluoride bi thake, to etu fluoride release hua to tooth decay prevent kuribole ase. Acha, acha. Na? So, nini oral care la kotha koi na aishe no, do you think, like, the rural population in our state, they are underserved when it comes to oral care? Sadly, hoi kobo. Because majority of the population, more than 71% of our population is in rural area. So, ami khan government sector te saishe koile bi, nohole bi private sector te saishe koile bi, rural areas te tu service providers khan bi olop komti ase. Primary health centers khan te bi dental surgeons nai. Community health centers khan te bi 28 community health centers ase. Tate khali 2012 te pasta job creation hoise. After that, 8 years piche te etia COVID time te tinta create kurina ase. So more than 20 dental health centers, community health centers were without dental surgeon, without proper facility. So more than 70% of the population daat bikha khan tu doctor nai, daat dental pain tu ami khan sob jane, it's very severe, one of the most painful pain. Kunba manu tu labor pain ke bi enia compare kore. So tate ki hoise koile takhan dukh pai. Sabo karne ghor, nijor village, nijor hometown chari kena Dimapur, Kohima te jabole olai jai. Aru tate khali treatment fee ekla nohoi. Hoile bi tate transportation te bi dikdar hoi jai. Time tate, fooding, lodging and other overhead expenses, treatment cost logote. So yes, rural area population, bosti manu khan tu underserved ase kobo paribo. Tate kiba add up kuri mon jabo. Yeah. I'll tell you my experience regarding the oral health camp that I attended na. Etu Lazami area te thakishe. To ekta bacha to 5 year old thakishe tai na. Tai swelling hoina thakishe, tai swelling hoina aina thakishe. Tai aina buishe aram para na. Eku bi kandia nai. Enia abscess thake time te, enia swelling thake time te, to moikhan inject kuri LA diye na, local anesthesia diye moikhan la etu gums aru tooth te numb kuribole na. To moi tai la etu extraction kuribole thakishe. To tai olop bi kandia nai. Because she knew, tai jani na thakishe, oh, tai to, tai bi bikhai na thakishe, iman dangor swelling thakishe na. To tai bi jani na thakishe, moi etu treatment loishe koile to aram hobo koina na. To even I felt really bad na. So that is my experience with the rural health na. To moikhan bi ni oral care laga awareness saishe koile Nagaland laga scenario bi kini ase? Etia, I think with time, there's a lot of development and awareness that has all been created. In the recent years, bishi improve hoise. Yeah. And I would like to thank all the dental surgeons. Ami khan la state te dentist khan, dental surgeons khan, kiman ase, takhan la contribution karne ami khan la awareness level tu ekta reasonable ekta level tak manu khan ke create kuribo pari ase. Ami khan la dental community, dental surgeons ami khan la Nagaland laga moi khan bishi strong ase. I think dental surgeons khan one of the best people, most wonderful people are dental surgeons. They're, you know, very actively, they've all been, you know, actively been participating in community health, awareness programs khan, education programs, everybody gives the full cooperation. Moi khan World Oral Health Day khan hoile bi, etu COVID pandemic shuru hoa piche te bi ami khan dental surgeons khan sob milai kena ami khan fund raise kuri kena free mask, when the face mask khan 30 rupees, 40 rupees hoise ekta face mask te. Etu time te face mask bi bishi scarcity thakise, market te bi napa. Etu time te we were distributing thousands of face masks. We are teaching people, public, senior citizens how to sanitize their hand. Aru with that mohan educational leaflets khan distribute kurina throughout the state, district khan sob te enika educational leaflets khan free pra distribute kure. So activities etu khan bishi kurina community te mohan denture camps khan activities bishi kuri thake. Etu awareness create kuribole schools khan, institutions khan lode tie up kurina seminars khan conduct kuribole, because of COVID etu khan activities khan bishi lobo napari kena ase. Hoile bi, yeah, reasonably bishi awareness to create aru bishi kuribole lagibo ase. Aru through this platform like this, like aji, this is a wonderful platform. Thanks to Hornbill TV. Through this, I believe viewers khan bishi aru oral, yeah, enlighten hobo. Aru takhan nijor la care kuribo, aru takhan la health, overall health bi bhal hobo. Ami khan la public khan bi aru bishi healthy hoi jai kena, poila pra bi understanding bishi pai kena health care kuribo kena Because biswas ase. Mouth is a mirror to your body, they say. Absolutely. So taking care of your oral health, keeping it healthy, you're keeping your body healthy actually. That's right. Yeah. To mohan laga aji laga talk show karne mani wo mohan icha ase ki mohan laga viewers khan bi mohan kitia bi najani na thakia khan laga kotha khan regarding to oral health or care, moi bi moi nijor najana laga khan bi bishi educate hoise. To thank you so much, both of you. It was a pleasure having you both. Thank you, seriously. It's been a pleasure. Yeah, it's been a pleasure. Yeah. So moi every time enika important discussion khan ani thakibo moikhan laga talk show Unfiltered te. To aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.